Oinsá, depois imi komanda. Komesa ona ka seidauk ka? Bele komesa, eh? Bele komesa, eh? Ita hotu-hotu nonook. Tenke uza buat ne'e, eh? Nia loron di'ak ba kamarada sira hotu, kompañeirus, kompatriotas, nasionalistas, maluk média sira hotu, povu doben Timor Lorosa'e, husi Jaco to'o Oekusi, husi Tasi-Mane to'o Tasi-Feto. Dala uluk, ha'u hakarak agradese ha'u-nia ekipa de susesus a nivel nasionál, munisipais, postus administrativus, sukus no aldeias. Agradese mós média, ha'u-nia protokolu, ha'u-nia brigada, fiskais, doadores, apoiantes ba ha'u-nia kandidatu. Ha'u hanoin katak ha'u-nia kamarada sira, ha'u-nia kompañeirus, ha'u-nia maluk sira ne'ebé ke mai, i mai hotu, mai iha tempu ida ne'ebé ke difisil tebes iha ha'u-nia jornada polítika. Biar ha'u sai oan-kiak ba partidu barak. Biar ha'u sai oan-kiak ba ha'u-nia partidu rasik, Fretilin, maibé imi la hewai ha'u, imi la husik ha'u. Biar ha'u komesa tarde, biar ha'u osan la iha, maibé imi hamutuk nafatin ha'u. Ha'u-nia agradesimentu espesiál ba maluk veteranus tomak. Oan-kiak, jerasaun rezisténsia tomak ou jerasaun patriota, feto-faluk sira, ain-leba no ain-tana sira, organizasaun rezisténsia sira, organizasaun de masa sira, organizasaun rituais no arte marsiais sira, militantes partidus barak nian, liuliu em espesiál ba militante partidu Fretilin, ne'ebé konsidera nafatin ha'u hanesan sira-nia lideransa ida, aman ida ne'ebé fiar iha ha'u-nia plataforma polítika no intensaun di'ak atu lori valores libertasaun Fretilin nian ba povu doben ida-ne'e. Ha'u hatene katak kamaradas barak hetan ameasa no intimidasaun iha Fretilin laran. Imi barak mós ema hewai tan imi mai apoiu ha'u, maibé imi mai nafatin. Ne'e hatudu duni katak imi hadomi ha'u. Imi-nia fuan no laran mós ha'u no povu ida-ne'e iha kamaradas duni. Ha'u kontinua husu ba imi atu lalika ta'uk. Se ema hewai imi ou kondena imi tanba de'it situasaun. Maibé kuandu situasaun ida-ne'e liu, hanoin katak liuliu ita-nia estrutura husi Fretilin nian, liuliu ita-nia maun boot, Sekretáriu-Jerál do Partidu, Mari Alkatiri, iha fuan boot, hanoin katak nia sei haluha kondenasoens ka ou krítikas ka ou komportamentu ida ne'ebé ke ladún favoravel ba militante sira, liuliu militante Fretilin ne'ebé ke fó apoiu tomak ba ha'u. Ne'e esplika ho situasaun rasik. Dala ruma imi balu rona dehan katak ameasa balu ne'ebé ke dehan katak atu sai husi, duni husi partidu. Ha'u la fiar. Ema nunka hanoin atu duni militante ida husi nia partidu. Maibé, biar bele sai husi estrutura, maibé hanoin katak partidu ema la duni sai, tanba hanesan baibain ita dehan katak Fretilin mak tama ba ita, la'ós ita mak tama ba Fretilin. Ha'u saúda kandidatu na'in-rua ne'ebé ke tama ona ba segunda volta. Parabéns. Povu fó ona nia konfiansa ba imi. Ha'u-nia mensajen ba imi katak, imi mós iha responsabilidade ba povu ida-ne'e, hodi hala'o kampaña ida ho di'ak, hodi konsentra de'it ba oinsá imi sei alkansa imi-nia vizaun iha tinan 5 oin mai. Ha'u husu imi atu mantein diálogu, mantein prátika polítika ne'ebé konduzivu ba unidade, pás no estabilidade. Ha'u haree ona iha média sosiál no publikasaun barak maka relativa ho kampaña negra, kampaña metan, husi apoiantes no simpatizantes sira. Balu komesa ona ho liafuan rasista sira. Ne'e labele, ne'e la di'ak, ne'e kontra-revolusionáriu. Ita hotu timoroan de'it. La iha mestisu no timoroan. La iha keiju no ai-farina. La iha ain-tana no sapatu, ita hotu maubere no bibere de'it. Kandidatu sira no povu doben, tinan 5 oin mai, nu'udar tinan desizivu ba Timor-Leste. Tinan ida importante liu, ita atu la'o ba oin, ka atu ba kotuk. Atu marka pasu nafatin, tinan 5 oin mai, nasaun presiza pás no estabilidade, atu bele halo dezenvolvimentu no halo tranzisaun. Tan ne'e sé mak sai prezidente iha tinan 5 oin mai, tenke rai ódiu no ho vingansa ba kotuk, tenke promove diálogu, reforsa unidade nasionál, no lori nasaun tomak ba dezenvolvimentu, labele tan hatún no hasa'e malu, labele tan sai opozisaun ba malu. Ita haree de'it nasaun sira ne'ebé ke hale'u ita, nasaun sira ne'ebé ke barak tebetebes maka avansadu ona, ita hakarak avansa ba oin. Ita mós tenke para ona ho impase polítika, para ona ho krize polítika sira-ne'e. Ha'u hanoin katak ha'u, baibain ha'u identifika an nafatin, hanesan ha'u dehan katak ha'u iha Forsas Armadas, mós ha'u dehan katak ha'u Fretilin. Ha'u ba Fretilin, la'ós atu ba sai opozisaun ba ema ida, ou atu ba sobu partidu. Mas ha'u-nia misaun iha partidu laran mak ida-ne'e. Primeiru, interese nasaun ninian. Segundu, interese partidu. Interese nasaun signifika katak ita tenke sente sá problema mak afeta ba ita-nia rai, ba ita-nia povu. I situasaun partidu ninian, ita hanoin katak iha kualkér prosesu, ka kualkér organizasaun, tenke iha balansu. Iha balansu iha organizasaun nia laran, atu haree buat ne'ebé ke di'ak, buat ne'ebé ke la di'ak, buat ne'ebé ke di'ak ita tenke hatutan, buat ne'ebé ke la di'ak ita tenke uvai. Tanba ida-ne'e maka ha'u-nia objetivu ba Fretilin, primeiru, hanesan ha'u dehan katak interese nasionál, ha'u hakarak ke líder hotu-hotu tenke promove diálogu, promove unidade nasionál, rekonsiliasaun. Só hanesan ne'e bele kria estabilidade ba ita-nia rai, ba ita-nia povu, hodi bele hetan dezenvolvimentu. Ne'e ha'u-nia lema ne'ebé ke ha'u dehan katak ha'u marka diferensa. I segundu, ha'u ba Fretilin, ha'u rona husi liur. Dehan katak iha Fretilin laran fahe malu, iha problemas, akuza, kritika sekretáriu jerál, ha'u labele to'o pontu ida-ne'e atu kritika ema ida, enkuantu ha'u seidauk a par didi'ak ou moris didi'ak situasaun iha partidu nia laran. I uluk, hanesan uluk ha'u dehan katak Fretilin la'ós foin maka mosu. Fretilin partidu istóriku ida. Istória la signifika katak istória ho tempu. La'ós. Istória tanba Fretilin maka hakerek istória, halo istória ba ita-nia Fundo de Libertação Nacional Timor-Leste. Iha prosesu ne'e Fretilin nian ne'ebé ke la'o iha ai-laran maka ami iha prinsípiu kestaun rua. Ida, krítika, autokrítika, hanesan maiór arma da Fretilin ne'ebé ke ami uza atu bele haforsa Fretilin. Segundu, formasaun kuadru da Fretilin. Tenke kapasita kuadru da Fretilin atu bele kaer Fretilin ou atu bele kaer ukun. Tanba ita halo partidu polítiku, harii partidu polítiku atu ukun. Harii partidu polítiku atu hetan kadeira. Tanba ida-ne'e maka militante ida-idak, liuliu intelektuál pás, sai kapasitadu, matenek, atu bele tuur iha estrutura Fretilin nian, hanesan mós tuur iha estrutura governu ou parlamentu ninian. Sem dúvida, kuandu iha formasaun polítika, kapasitasaun kuadru Fretilin nian, sem dúvida ke iha avaliasaun, iha avaliasaun teóriku, no mós iha avaliasaun prátika, para futuru mai ne'e, ema ida labele dehan katak ha'u mós iha direitu, ha'u mós bele, mas enkuantu prátika la hatudu, kuantu kapasidade subjetiva la hatudu. Tanba ida-ne'e mak ha'u-nia vizaun, ha'u-nia misaun, kuandu ha'u ba Fretilin. I ha'u bele dehan katak, foin daudaun dehan CPN toma ona deliberasaun ruma kona-ba ha'u-nia estatutu. Iha CPN rekoñese katak ha'u nu'udar membru Komité Sentrál Segunda Jerasaun Fretilin nian, husi konferénsia Maubaya 81, iha dia 3 de março até dia 8 de março. I ida-ne'e ha'u agradese ba sekretáriu-jerál, maibé hanoin katak podia antes, la'ós agora. Mas ha'u fiar katak sekretáriu-jerál mós rai nafatin nia fuan katak Ha'u Fretilin nafatin, biar ha'u halo parte instituisaun militár ida ne'ebé kondisaun bandu, institutu bandu, mas ha'u identifika ha'u nu'udar Fretilin i membru Komité Sentrál segunda jerasaun nian. Tanba ida-ne'e mak ha'u-nia vizaun, ha'u-nia misaun ba Fretilin mak ida-ne'e, interese nasionál i interese do partidu. I ohin loron balu komesa kestiona. Barak mak kestiona, liuliu ha'u-nia apoiante sira kestiona. Husi estrutura to'o baze ne'ebá kestiona. Ha'u apoiu kandidatu ida ne'ebé? Ha'u apoiu kandidatu ne'ebé? Mas ha'u parte husi ha'u-nia prinsípiu katak ha'u promove diálogu, promove unidade, estabilidade, atu bele kria dezenvolvimentu ita-nia rai-laran. Ha'u hili líder ida ne'ebé ke mós tuir ha'u-nia prinsípiu, promove diálogu, promove unidade nasionál, rekonsiliasaun i estabilidade ba ita-nia rai. Mas ha'u lakohi para ita kuandu ukun, labele ukun ho vingansa. Ita kuandu bá ukun, labele sai opozisaun ba ida seluk. Maibé tenke, hotu tenke servisu hamutuk atu bele lori ita-nia nasaun ne'e ba oin. Tanba ida-ne'e mak ha'u deklara katak to'o agora ha'u seidauk iha pozisaun ida atu apoia kandidatu A ka kandidatu B. Sé-sé mak ukun, ba ha'u problema la iha. Mesak timoroan mak ukun. Importante mak ida-ne'e, ukun rai ida-ne'e, sai líder ba rai ida-ne'e, hanesan aman ba nasaun ida-ne'e, nu'udar Prezidente da Repúblika, tenke hakuak ema hotu-hotu, hakuak líder hotu-hotu. Tanba ohin loron ita haree ba konfigurasaun polítika ne'ebé ke agora tau líderes istóriku sira maka kompete ba malu. I ha'u hanoin katak sira iha konsiénsia tomak katak sira sei promove diálogu, sei promove unidade nasionál, rekonsiliasaun i kria mós estabilidade ba ita-nia rai-laran. I até agora, komentárius, krítika sira ne'ebé ke mosu, ha'u seidauk marka ha'u-nia pozisaun, sé mak ha'u sei kandidata. Ha'u bele dehan katak, se ha'u la kandidata Lú ka ha'u la kandidata Ramos Horta, mas sira ida mak ukun, ha'u hanoin katak Timor-Leste mak ukun, Timor nia oan mak ukun. Tanba ida-ne'e maka ha'u apela ba ha'u-nia apoiante sira tomak katak ha'u-nia pozisaun mak ida-ne'e. Ha'u seidauk, até agora ha'u seidauk toma pozisaun ida atu apoiu sé.